Шайх Фахруддин ибн Ӏасакира аьлла, Дала къинхетам бойла цунах: «Хьуна хаалахь, Дала нийсачу некъа нисдойла тхо а, хьо а. ХӀора пхийттара ваьллачунна хаар декхар ду хьуна веза а, сийлахь а волу АллахӀ Шен паччахьаллехь цхьаъ хилар. Массо а Ӏалам Цо кхоьллина ду хьуна, лакхара а, лахара а, Ӏарш а, курс а, стигланаш а, латта а, царна чохь мел дерг а, царна юккъехь мел дерг а. Цо мел кхоьллинарг Цуьнан ницкъана муьтӀахь ду хьуна. Хьан бӀаьрго ца лоцуш долу уггар жима дегӀ а меттах долуш хьуьйсуш дац хьуна Цуьнан пурба доцуш. ХӀума кхолларехь гӀоьнча а вац хьуна Цуьнан, Шен паччахьаллехь накъост а вац хьуна Цуьнан. Дийна а ву хьуна и, волуш а ву хьуна и. КӀадваларо, набарта тартасаро лоцуш вац хьуна и. КъайлахӀ дерг а хаьа Цунна, гучахь дерг а хаьа Цунна. Цунна ца хууш хӀума а дац лаьтта тӀехь а, стигалахь а. Лаьтта букъа тӀехь дерг а хаьа Цунна, хӀорда чохь дерг а хаьа Цунна. ГӀа-патар охьа а ца дужу Цунна ца хууш. Лаьтта боданехь буьртиг а, тӀуьнниг а, декъаниг а дац Цуьнан билггал долчу жайни чохь, Лавхьул-Махьфуза чохь дӀаяздиний бен. Массо а хӀуманна йист, барам чулоцу хьуна Цуьнан Ӏилмано. Шена луург деш ву хьуна И, Шена луучу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву хьуна И. Паччахьалла а Цуьнан ду, цхьана а хӀуманга хьашт вац И. Хастам Цунна бу, чаккхе йолуш вац И. Хьукам дар а, кхел яр а Цуьнгахь ду. Уггар хаза цӀераш Цуьнан ю. Цо хила яздинчунний, Цо луш долчунний новкъарло ян хӀума а дац. Шен паччахьаллехь Шена луург деш ву И, Шен халкъана тӀехь Шена лууш йолу кхел кхочушъеш ву И. Ял хиларе сатесна а вац И, я бекхамах кхоьруш вац И. Цхьана а хӀуманна декхар а вац И, цхьана а хӀумано Шена кхел йийр йолуш вац И. ХӀора дика болх Цуьнан комаьршаллиций, къинхетамций бу, Цо оьцуш йолу хӀора чӀир нийсонца а ю. Цуьнга ца хотту, Цуьнгара жоп ца доьху Цо динчух, амма цаьрга хоттур долуш ду. Халкъ хилале, Ша халкъ кхоллале а хилла ву И. Шел хьалха, шел тӀаьхьа, тӀехуле, бухе, аьтту агӀор, аьрру агӀор, хьалха, тӀаьхьашха, дин я дакъош бохуш долу хӀумаш дац Цуьнан. И маца хилла, И мичахь хилла, муха хилла, хоттуш дац, И хилла меттиг йоцуш. Гонах мел дерг а, хан а Цо кхоьллина ю, Шена тӀехь хан лелаш вац И, меттиг дӀалоцуш вац И. Цхьана гӀуллакхо кхечу гӀуллакхах юкъах а ца воккху И, Цунна лиъначу хӀуманна новкъарло еш хӀума а дац. Хьекъал тӀекхуьур долуш дац Цунна, Цуьнан хилар кхетаме лацалур долуш дац. Ойланца, цхьана а куьцехь дуьхьал хӀотталур волуш вац И, Цунах тера хӀумма а дац, И хезаш ву, гуш ву.